Ni sa bula vinaka tale, ni bula vinaka na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live, na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na vakarorogo tiko mai na nomuni retio, na Viti FM 92.2 FM, na vanua cava ga ni vakarorogo tiko mai kina na yakavi ni siga Vukelulu nikua, ka 20 ni siga ni vula oqo o Tiseba. Kena ibalebale sa vo ga vei kedaru e lima na siga me daru sa marautaka na siga ni sucu ena siga Moniti ni macawa mai qo. Vo ga e va, e? Sa vo ga e va. Ke bale ni Moniti sa siga ni sucu. Io, gone ya. Sa ika20 ni siga nikua, sa vo e lima na siga. Sega, vaka me kua ni qai wili na tiki ni siga ya, sa vo ga e va. Sega, keitou dau wilika. Keitou na wainunutaki tiko na veitalanoa kece na. Kua ni via kauta mai dua nomu wiliwili cala. Qo nomuni itokani Mike Radua. Rocks the Buta, ouch, mama. E qo de Messi ka na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Vakavinavinaka tale tiko ga vakalevu na igunugunu ni benisini naba dua na noda vanua. Pacific Energy, we are who you are. Ni vakataroga tiko beka se vica na siga sa oti, yali tiko na wekaqu qo. Me na talanoataka sara vakalailai, lekaleka vei keda na gauna oqo. Au rogoca ga na soqo bula mai Nadi. Au tu mai na yasayasa vakara mai Nadi. Io. Jet Set Town mai Nadi. Isa. Ena soqo levu ni Procera Music Carnival 2023. Oso. Ratou marautaka tiko kina na ika50 ni yabaki ni nona veiqaravi e Viti. Sa dina. O Procera Music sa mai cava na siga Vakarauwai sa oti. E oso tu ga ena veibogi. Boy, sa maleka sara. Baleta ra tukuna na wekaqu mai Nadi ni sa dede tale ga qai dua na carnival e caka tale na Koroivolo Park mai Nadi. Io. Ni sa sega tu ni dau caka na Bula Festival. Oso tu ga na veibogi. Sa qai mai sogo ena siga Vakarauwai sa oti, mataka lailai ni Siga Tabu. Right. Daru sa teke lesu tale tu mai na koro turaga levu e Suva. Na veiqaravi, Mike. Keitou, au vaqo ga vei rau na veiwekani qo. Na dadani se cakava na turaga ni Waikete mai qo mai Nadi. Keitou dau kila vinaka ga dua nona style. Io. E sota ga na duru rairai. Sota ga na duru, dola sogo. Dua na tamani danisi bula. Ni au qai dau 6 na kaloko na veiyakavi sa tekivu na program na main stage. Io. 6, 7, 8, 9, 10, 11, sogo. Ia au sa bau vinaka tale ga na dua na macawa noqu tu mai Nadi. Io. Katakata sara ga na siga. Katakata sara. Na ka e vakadomobula kina vei au ni dau tu mai na yasayasa vakara, sega ni vakataka i Suva. Io. Ni liu vaqo na cagi vei keda tu i Suva e batabata, e? Io. Mai Nadi, ni sa katakata mada na siga, qai liwa na cagi. Katakata na cagi. Qai katakata tale na cagi. Sa. Au sa tu, au na veisiga kece sa tu ga loma ni rumu, full on tu ga na aircon. Maleka ga ni on tu na torch balavu. Au qai on ga mai tuba niu sa qai va na stage. A dua sara ga na ka na levu ni katakata mai na yasayasa vakara. Vakavinavinaka vakalevu vei kemuni na dau vakarorogo. Donu. Mai na muaira ni noda vanua, noda lai veitokani tu ena loma ni dua na macawa. Right. Ena soqo noqu a tu mai Nadi. Ena Procera Music Carnival ka sa mai cava tu ena siga Vakarauwai sa oti. Bau sa ra loloma tu mai vei keirau. E lelevu sara ra loloma mai vei kemudrau. Io. Levu na cauravou ra loloma mai vei kemudrau. Au sa kacivi tu mai Nadi na veibogi ya. Dredre Ga Mo Cegu. Dredre Ga Mo Cegu, au vaqo i kemuni. E warai ni me yacaqu Dredre Ga Mo Cegu. Na yacaqu Michael. O yau papitaiso. We are who you are. Sa ra loloma sara tu mai vei kemudrau era na dau vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu mai na yasayasa vakara. Ra vakaraitaka mai na nodra vakavinavinaka na nodatou dau vakadredrei ira tiko ena veisiga kece sara mai na 6 ki na 7 na kaloko ena veiyakavi Moniti ki na Vakaraubuka. Liu mada ga na vakabula vei kemuni na wekada ni sa qai dola walesi mai, ni bula vinaka tale ga na ta, na na, ni bula vinaka tale ga na bula, na tukai, ragone, marautaki tu na sereki, marautaki tu na itavi duidui eso. So sa vaqo tu, au sa na soko bogi ni bogi nikua. Mo sa gole i na koro. So sa vaqo tu, au sa gole tu mada i tauni. Eda veisau yadra. So ra gole mai, io, ena koro ni cakacaka, so ra gole yani, lai marautaka na noda veiyanuyanu, noda veikoro vakaviti. Donu. Colo na noda vanua, vakanuinui vinaka na Dredre Ga Mo Cegu, ni yacovi iko tu yani na rorogo, mai na 92.2 FM, na Viti FM. Siga sucu i vei, taciqu, sa voleka qori siga sucu, se tiko ga qo i Suva? Sa mai veisau na noqu nanuma, keitou a tuvatuva tiko me keitou lai siga ni sucu na koro. Io. Mo kauti ira tu kei na boys, mani dua toka na oga toka qo e loma ni vuvale, kau sa vakadaroya kina na neitou lako. Baleta ni sa na oti ga. Cava tale na caka o oga tiko vaqo ni sa voleka na siga sucu? E leqa tiko na vugona, na vugona. Oi, o na momo. Io. O koya sa dara sega ni rawa ni tarova. E sega ni rawa. Ni sa veikacivi na Kalou kei na loma ni vuvale. Colata na ivua. Sa. Io. Kakua ni vasuka mesi. Na ka. Baleta na gauna iko maka vinaka tiko kina qori na side ni tinaqu. Ko na sega vakadua ni biuti iko. Baleta na cava? Iko colata tiko na ivua kei na itavi na loma ni vuvale. O cei na kauta na, o dou reguregu ni siga cava? Na reguregu ni oti sara ga na veiqaravi ni Dredre Ga Mo Cegu qo. Right. Sa gole na ilawalawa. Sa gole sobu yani na kasi. Na valevu. Lai qaravi kina na ilawalawa. Baci o tubetube. Busa, busa, busa. Tubei, tubei o koya me moce maka. Ni ko sa taura na kamunaga sa raici iko tu mai o ratou na turaga naita. Kemudou na turaga naita. Dou raica na kamunaga qo na kena ka lailai. Sa sega ni bale vei kemudou na ka lailai ni kamunaga qo. Io. Sa sega ni bale vei keitou. E sega. Sa bale ga vua na tovuto ni ka lailai. Io, sa koya. Kau sa. Io, sa keitou sa mani, e taroga mada taroga, lesi ni sucu vei. Lesi ni sucu vei. O, kau Siga Tabu keitou sa gutu sobu tu i Togovere. Qiri tu mai o Nei Amo. Tekivu sio tiko na macawa qo ka koya. Au vinakata na mo, rau na makubuqu me rau mai kana ika. Oi. Au sa na gole sobu tiko na Siga Tabu baleta au cegu na Moniti Tusiti. O cei tukuna mo cegu? O Boso Levu. Au na cegu koto mai dua kemudrau qari. O, vinaka mo. Iko tukuna qari. Sa, au na ka kecekece ga e tu i waitui, biuta mai dela ni veleti. Lase. Lase qori me baci vuruvuru. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veitosoyaki na siga ni sucu. Ena siga Moniti ni macawa mai qo, so sa toso tiko ina koro. Ratou mai na koro, ratou toso mai Suva. Io. Vei keda e Viti Levu, da toso i Vanua Levu, Vanua Levu, toso mai Viti Levu. Se na yasayasa vaka-Ra. Se vei ga na vanua o lai siga ni sucu kina ena macawa mai qo na siga Moniti. Sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena igolegole ni siga ni sucu ena loma ni yabaki qo. Taura saka na wekaqu. Io. Na kamunaga. Io, ni kevaka sa na lai tubetube, kevaka sa na mani o lai tubera na nomudou iqeqe vei momo. Ena yakavi nikua mo qai tinia ga vaya. Kemudou na turaga naita, dou raica na kamunaga qo, sa rui kamunaga lailai. Lailai vata kei na kena iyau, sa tu mai na yakavi vinaka nikua. Na ka lailai ni kamunaga qo, sa warai ni bale vei keitou. Io. Sa warai ni bale vei keitou, sa bale ga vua na tovuto ni ka lailai ga na batina. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko na sucu gunu vinaka na Red Cow, full cream milk powder, Pacific Energy, we are who you are. Ni bula vinaka tale turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa. Io. O ni dau taleitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu, keitou vakavinavinaka ni sa toso tiko yani, roro tiko yani, eda lai vakarau namaka yani na Kirisimasi. Io. O ni dau tune in tu ga mai, o ni dau digitaka tu ga na Dredre Ga Mo Cegu me veivakamarautaki tu ena veiyakavi kece sara, veitokoni vinaka ni Red Cow Full Cream Milk Powder kei Pacific Energy. We are who you are. Vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, sa vodo tiko na basi, qori, na minibus, na taxi, sa qai tiko i vale. Right. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko yani ni qai lesu ki vale. Ni sa suka e dua tale na siga ni cakacaka nikua. Vinaka. Vata e dua tale na siga ni cakacaka ni mataka, siga Lotulevu, Vakaraubuka, sa da vakanamata sara tu ena weekend. Io. Kei na macawa mai qo ena siga Moniti, na siga ni sucu, ka da holiday tale na siga Tusiti ka tarava, ya na Boxing Day. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Vakanuinui vinaka. Ena nomuni loma ni veivuvale kece sara. Right. Ena ituvatuva sa koto me baleta na siga ni sucu ena loma ni yabaki qo. Ia, tou na vakabula tale tu ga loma ni Bula Ambulance. Io. O ratou veiqaravi tu qo na wasewase e loma. Io. Eratou sega ni dau calata na vakarorogo tu mai na sala ni kakaburaki na Viti FM. Vakabibi na porokaramu vakarautaki qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Dau vaka ga mai qo draiva ni ambulance. Ni ra sa dau davo tu na era baca, era davo tu vaqo i muri. Io. Ni sa cici tu na emergency, me sa waqawaqa tu. Sa qai vaka ga mai qo ira, sa vakalevutaka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vakalevutaka mai na Dredre Ga Mo Cegu. Vaka e dua tu na iwali levu ni nodra, vaka me stretch tu. Io. Na Dredre Ga Mo Cegu, vaka me Panadol tu na. O koya vaka me pusutaka tale o koya na oxygen dau soli vei. Io, kevaka mada ga e dua sa lekaleka tu ni cegu, ni rogoca na Dredre Ga Mo Cegu, me sa dua na italanoa lako yani. E pamu vinaka. E pamu vinaka sara, raici koya ni yavala. Tukuna o koya, cici tale, pasitaka na valenibula, cauri tale mai vakadua. Cauri tale vakadua, me damu ko na nini. Ia, sa veivakasalataki tale tu ga ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na draiva ni lori. Io. Qo na gauna da dau raica ni levu na mateni. Ka dina sara. Ena noda veitolo ni gaunisala. Ko noqu lesu tu ga mai yasayasa vaka-Ra ya. Io. Au sobu mai na siga levu ni Siga Tabu. Right. Gone. Na veivacu e caka sara tu loma ni siti levu qo na Suva. Io. Io, au qai sobu mai ga mai vaka na minibus. Io. Dua na boy sa lade sara ga mai yasaqu vaqo. Lade mai yasaqu vaqo me rau veibolebole vata kei na dua tale na cauravou. Sa tu i loma qo. Au nanuma de sa via bolei au mai me keirau vaqo, isa. Qai gone sa lajilaji ka lailai. Au a qai qo vei koya, au se wawale ka ni danisi. Rau sa rubilaka sara vata kei na dua na boy, sa ni minivan ga. O cei qai naravi rau? Rau rubilaka, rubilaka na veivacu, io. Mai na dua na supermarket tale mai liu, sa noko tale tu kina eratou le tolu tale na boys. Io. Sa rau sasaga tiko na ovisa me rau vakayadrati eratou na le tolu na boys qo, sa tavia yani dua vei rau na ovisa. I kemudrau, io. Dua na veikoba sa caka tale tiko i muri qo. Biu tu mada o ratou na le tolu sa noko, ratou lai tarovi mada na veivacu. Sa qai baci lesu tale mai, sa qai mai sagai tale me ratou vakayadrati o ratou na le tolu ya. Isa. Na qaqarauni tiko. Kila, vei kemuni na gunu tiko na gauna qo, na vakacava na ilavo qori mo lai volia mai kina e vica na toa. Ka dina sara. Me kedratou na veitinani mai vale, biu na lovo, mai na nomu lai gunu ga, oti ga o lako ga lai suasua, sa lako sara na ilavo. Ka dina sara. Sa da na maroroi tiko na noda bula, vei kemuni na mateni tiko na gauna qo, na noda veitolo ni gaunisala qo. Io. Na qoqolou, na mataka lailai. Mataka lailai nikua, gone, via rauta beka na 2 na kaloko, sa vosavosa ca tu e dua na gone. Qoqolou tu. Mai Yasayasa. Mai Yasayasa kea vei keitou, au sa madrai caka ga ni vaqo, wai laivi koya yani. Kevaka mo taubale ni a? Sa kila da, au kila ni kemuni na vamai qo vei keitou. E cava e nomudou ilavo? E dina tiko ni nomu ilavo. Keitou tu tiko ga ni dua na vakasama. Kila na gauna qo sa kua na gunu bia, na cava tale na yaqona ni vavalagi o gunuva. Vakacava na ilavo qori mo volia kina e dua na ka me bau rawa kina na ivakasigalevu ena siga ni sucu qo mai vale. Dua keirau gunu yaqona tu mai vale na bogi. O kidacala sa qiri mai o koya. Qo, qo. A qo momo wili. Io, e vei mada na vanua tiko kina. Au sa na qai vakarau cereka ni qo na kena itukuni. Sa qiri mai o koya, ei, o tiko i vei? Au tu qo i vale, o iko, au tu qo i Maniava. A vaqo sara mai o koya, oi, a lako ka vale. Sega, au tu sa tu qo i vale. Ke dua ena bolebole ni vakasigalevu vei iko, na tu vakarau, tu vei iko, au tu vakarau. Io. Na yaca ni bar i vale qo na Any Style Bar. Walewale ni cava ga iko viritaka mai, tu vakarau tu na kena iTaukei. Sa dina. Me na rogoca. Oti ga ya sa se bera o koya e dua na cauravou na vakarau lako yani keri. Vakaisala, vakasigileti loaloa, taro sese balavu, taro sara ni o cei? Au na qai vakarau raica. Dela sara tu ni noqu vinakata meu kila se o cei. Au taka mai na talevoni. Au qiriti Tua, Doso. Veilau, turaga ni mai Maniava. Tua, bula re. O Veiubuni, keirau dau veikacivi Veiubuni. O Veiubuni, o Veiubuni sa vanua yani qoi. A lako ni Suva. Io, o koya ga, o koya na sigileti loaloa ya. Io. O koya gona mai tu i vale, tukuna o koya, 5 na kaloko, o cauravou ya na yaco yani kina. Io. Au sa vaqo, o cei na cauravou qo? Io. Lako au sa vanua yani yaqona. Tukuna o koya ni o na lako tu yani qori, i keri, i vale sara. Io. Sa vanua yani yaqona, vakarau tu. Kidacala. Sa vavakasamataka cake iko. Io, o cei mada, o cei mada na cauravou? O cei na cauravou? Tukuni cauravou vulagi, tukuna mai o koya na cauravou qo e cauravou vulagi. E vulavula matavinaka. Io, o koya na gade ni yakavi nikua. Body, body. Iko mo na vakarau. Baleta qori lako tu mai qori me kalitaka dua na beleti vale. Io. A vaqo, o cei o koya? Biuta mai. Io. Sa rogoca. Io, o koya na kena ni gauna keitou dau tu vata kina i vale. Koya sega ni dau tukituki. Me tukituki vaqo. Koya na rogo tu ga. Koya dau vidika tu ga na katuba. Au sa rogoca tama na vidi. Sa vaqo sara tu na gone, tou sa vicivi, o Avo, Puno, Lewa, tou sa vicivi na gone. Tou lai rai ni vaqo, tou sa rogoca sara, Pawili, Pawili, Pawili. A dabe sara ga sa dua na kena sevusevu, keirau sa mani grog. Grog tu qo, e mai marautaki tale tu ga qo, e mai tavoca tu vei koya e dua na sere, na kena sere o Momo. Oi. Sa dua na kena sere, Mike. Niu na rogoca tu na sere qo, niu na rogoca na metio. Na nona mosi o Momo na mai nomu mosi. Iko na rogoca. Na nona mavoa o Momo ena mai nomu mavoa tu. Mike, iko na rogoca na sere, iko na veibici Maria sara ga. Na cava na yaca ni sere, au dumu taunamu vakasigalevu. Na yaca ni sere, Tawa Veiciqomi. Seretaki tu kina o Nei kei na nona vuvale, mai na nona taletale nona, nodrau bula. Right. Qai mai buli kina na sere ya. O cei mai rogoca? O cei lagata na sere? Mudre ni cagi ke, fill the blank. Tu qo tu na qai lai raica. Oi. Oi, na sere sara kei Momo. Kei sere sara kei Momo. Cavuti kina na yaca ni koro nei Vunimarama, nei Nei, bau tale kina na yaca ni vuvale, kei na koro vakaturaga Maniava. Ei, sa Momo. Na nona mai bici Momo ga ya o koya na marama qori. E dei tale ga qo o Momo, rau sa veiwatini tu vata kei na dua na marama ni Samoa rairai vinaka. Na yacana o Aiu Beauty Soap. Aiu, Momo. Oi, kena ibalebale, o koya ga ko na cauravou ko tukuna tiko ni na basika yani, o koya ga. O koya ga. Sa pasi mai, sa vaqo ia, sa dua na ka, oi, vaqo, oi, Momo, Momo. Kerekere. Ko ni dau lasutaka na vugomu. Lako dabe sara i ke, meu veitaratara vei iko na bilo ni vugo. Dua, rua, tolu. Na gauna lai on mai kina na chorus, ka sere qo bau sere balavu toka. Io. E via curu i loma e va na chorus. Ni curu i loma e va na chorus qo, e a keirau yarua na bilo sinai. Ena loma ga ni sere ya. Bu, dua, rua, dua, rua. Lai oti ga me na qaqana me lade tale na chorus. Dua, rua, dua, rua. Au vaqo Momo kerekere sa rauta. Lakolako, daru sega ni yacova na vakatawa, se dua e rogo cake. E vakacalaka. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ni Sucu Gunu Vinaka. Io. Na Red Cow Full Cream Milk Powder. Donu. Pacific Energy. We are who you are. Vinaka vakalevu na Dredre Ga Mo Cegu, ni bula vinaka tale na wekada ni sa qai dola walesi mai na yakavi nikua. Vei kemuni tale ga na dau, ei, rogoca. O se vakataroga toka beka vei kemuni na nomu karua qori, vei, vakacava na nomu password ni wifi, na hotspot. Rogoca, e yalo vinaka. Sa vo sara vakalailai meda mai vakacavara qo na yabaki. Qori. Ia, da vakavinavinaka vei rau na kabani e rua ena nodrau taubeni keda tu mai vakatautauvata me vaka na CVR. O cei? Red Cow Full Cream Milk Powder, Donu. Pacific Energy, we are who you are. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Gauna vakabula tale tu ga ni vei ira na noda. Io. Era tu ga mai valagi. Isa. Era sega ni rawa mai na noda vanua i Viti. Era sa vakanananu tu ga mai, isa, na kana lovo mai na koro. Dina sara. Oilei, na palusami, na dalo, na ika miti, na cava soti na kakana laukana mai na koro ni siga ni sucu qo. Keitou na tu qo i valagi, keitou sa pateta tu ga. Right. Saga ni sipi, tovavi. Vakanuinui vakanananu tu beka mai na noda vanua. Right. Ena vuku ni siga ni sucu qo sa vakabula tu yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ena vei kemuni kece sara na gone ni Viti, o ni vakarogo tu mai valagi, o ni na sega ni rawa ena vuku ni cakacaka, o ni sa tu ga mai tai qori. Ia sa vakauta tu yani na vakanuinui vinaka na Dredre Ga Mo Cegu. Ena siga ni sucu qo kei na tawase ni yabaki. Lepani, o tamai Seini, Lepani Ramusu, vakarorogo tu mai qo mai Dalaikavula, right. Dreketi mai Ra. Sega ni dau calata na vakarorogo na Dredre Ga Mo Cegu. Na nona vuvale, vakabibi vei iratou na gone, vei Bano, vei kemudou na lewe ni vuvale dou sema toka mai qori mai Dalaikavula, io, mai Dreketi, Nalawa, Ra. Vinaka vakalevu na veitokani voli mai. Vakabibi tale ga vei Roja Verebasaga. Au via vosa. Nausori, Nalawa, Ra. Io, mai. Na koro vakaturaga Nausori, Nalawa, Ra. Vakanuinui vinaka, vinaka vakalevu na dua vata voli mai ena yakavi vinaka nikua. Na siga ni sucu qo keda na vinakata me tiko na binikana na meleni. Io. Kevaka drau via voli me drau meleni na siga ni sucu qo. Right. Tu sara tu ga qo mai vale na meleni. Se. So, e voli. Me cava ga, me cava, me cava. E vica tu na meleni? Rarava price tag tu, $15, $10, $5, $20, mai na size, e? E kau mai vei? E kau mai na koro, na teitei qo, ne? E kau mai na koro, ko butu. Sa qo na nomu de kauta mai e savara. Ko ni beci tutua tiko, tutua vaqele. Ratou ga mai, au noqu job ga, au volia ga na wainimate. Soli vei iratou na gone mai na koro, ra spray, ra spray, ra siviara. Ia, sa yaco mai na meleni, yaco mai na siga rua sa oti. E tu sara tu ga qo mai vale. Ia e voli, taciqu. Vinaka vakalevu tautua, vinaka vakalevu. Sa tarai saka tiko na meleni, sa ka levu, ka levu. Sa qai, sega ni dua na ka e soli wale. Na vuravura da tu kina qo, sa vuravura ni lavo. Dina sara. Au sa tukuna vei rau na gone mai na koro, drau tauca mai na meleni. Sa transport taki mai. Sa tiko sara qo mai vale, kevaka vei kemudou mai yasayasa, mai Kinoya, dou via voli me mudou meleni. Ena siga ni sucu qo, koya au tovolea e vica na siga. Ei, kua ni laba tiko rau. Kena sa bolo, au taura ga au biuta va na fridge. Ia, gauna qai musu kina mo, kila ga na meleni qo. Na taste ni meleni qo, vaka ga na nuku. Oh, man. Sa bau qai qele tei kina mai na koro, qai qele nuku, e. Dei, toso mai, toso mai, tovolea mada qo suna. Isa le, me kabi. Sa qai via vakaraitaka vei kemudrau, kemudrau via voli me mudrau meleni na siga ni sucu qo. Tu sara tu ga mai vale qo na meleni, e volitaki tu ga va size. Tiko koya ka lalai ya $5, ya $10, $15, $20, $25. Meleni gunu vinaka sara. Gasagasa vinaka ni biu va na fridge. Qai lau gunu tu ena siga ni sucu qo sa totoka sara. Qai vakasamataki ira na wekada, so vei ira na wekada ra lai veiqaravi qo na Next, sa qai sevu ni gauna me ra calata kina na siga ni sucu vata kei na nodra lewe ni vuvale. Ka dina sara. Era lai veiqaravi ena vuku ni cakacaka. So, au qai vakasamataka, na ota e bula mai Australia? Io. Au sega mada ni se raica mai Australia. E bula, e bula mai Australia. Au sa raica ga na ota ni bula mai New Zealand. Na rourou? Rourou tu mai Australia. Oi, vinaka. Ni ra misitaka na mataqali kakana vaya era na noda. Era na lesu ga na iteitei vei ira na wekada voleka mai ka, e? Isa, au dau vakasamataka na Christmas vica na yabaki sa oti sara. Se rau qai sa qai tekivu cakacaka o noqu na, noqu ta i Newtown. Dua na vale lailai keitou susu toka kina, dua na Christmas ya. Warai sara la na kakana. Sa qai tukuna noqu father, dau vaqara niu mai, cece sara la na niu. Se qo vei ira era sega beka ni cakacaka vinaka tu o ta, o na, vei ira na gone. Na ka ga sa rauta tu i vale qori, qori sara ga iko sa rawa ni bula kina. Ciqoma. E ka ko ciqoma, cakacaka lailai se lelevu. E cece sara la na niu mai. Ke niu, se dua na kuro rourou, se dua na kuro dal, dua na kania vata ni siga ni sucu qo. Io. Na ka bibi ga tiko i ke, mo dau veilomani. Ko sara qori. Vata kei na kena usutu mo kila na cava na ibalebale ni nona sucu o Jisu ena vale ni manumanu. Donu vinaka. E sega ni kena yaga kevaka dou kana saga ni sipi, se saga ni vuaka, se bulumakau, se ika, kakana vivinaka kece tu va na teveli, qai sega kina na loloma. Qai o sega ni o kila na ibalebale ni siga ni sucu. E ka wale na ka kecekece. Dodonu mo na kila tiko na cava na ibalebale ni nona sucu o Jisu ena vale ni manumanu. Dua ga vei keda dua na kuro dala se kuro rourou se cava ga ka dou kania tu ga na qori na veisiga. Ia, dina. E set sara tu ga ya. Bibi me ra veilomani. Na veilomani vata kei na nomu kila tiko na cava na ibalebale ni siga ni sucu kina nomu bula. Kua ni vaka na turaga ni Lauya. Ko drau sota na noa. Oi, dua na, qo, dua mada na italanoa, dua na turaga ni Lau, qo mai Vanuabalavu. Ra se qai digitaki koya vou ga na soqosoqo ni turaga. Me sa nodratou dauniyau. Kila ni dua na isoqosoqo. Ni o digitaki me dua na dauniyau. E dua na itavi bibi, kena veivakabauti mai vei ira na lewe ni soqosoqo, ni o iko na maroroya tiko na kena iyau. Soqosoqo ni turaga. Sa qai digitaki na turaga oqo me sa nodratou dauniyau. Kumuni tiko na iyau ni na ilavo kece ni soqosoqo ni turaga, maroroya tu na turaga oqo. Ia koya qai dua na ka e leqa tiko vua, qai turaga dau gunu yaqona. Na nona porch ni vale, porch rabailevu. Qai dau yakavi ga vaqo, ra rai ga mai o ira na lewe tiko ga ni soqosoqo vakaturaga. Sa ra rai ga mai o ira na lewe ni soqosoqo ni turaga, sa ra raici koya ni sa dau tekivu losi. Sa ra form sara ga yani. Katuvu tiko na gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, me sa lai yacova na bogi levu, me sa viavia, me sa oti na yaqona. Ia sa otioti tiko ga ni losi vei keda oqo, sa ra kila sara lewe ni soqosoqo ni turaga. A vakarau maca na yaqona oqo. Ia sa maca tu na yaqona, o koya. Dauniyau. Sa maca tu na meda yaqona. Sa kerea me sa dua mada noda bose. Vakavanua ga ni gunu yaqona oqo. Sa kerea me dua mada noda bose. Io. E matai ga ni mosoni sa kau cake mai vua na noda bose ni soqosoqo ni turaga oqo. O cei vei kemuni oqo e sa vakadonuya me vakayagataki na ilavo ni soqosoqo ni turaga me sa lai voli tale mai kina eso na yaqona? O ira kece ga na so lewe ni soqosoqo vakaturaga, na soqosoqo ni turaga, ra laveliga. Laveliga, gutu a kolo na vale, dola na kena vanua tu kina na ilavo, kau mai na ilavo, o ni sa vakadonuya me vica me vakayagataki? 50 na dola. Kau mai 50 na dola, lai voli mai na yaqona. Sa va tiko ya, sa ra dau kidavi koya tiko na soqosoqo vakaturaga, sa ra qai sikovi koya tiko na veiyakavi. Maca ga vaqo na yaqona, sa bai oko, sa vinaka, sa tei dua tale mada na noda bose. Mosoni ga e kau cake tiko mai na yakavi nikua, ni vakadonuya me bau tarai tale mai dua na ilavo na nodatou lavo ni soqosoqo me lai voli mai kina na yaqona. Laveliga kece. E vica beka o ni vakadonuya vata me vakayagataki? 50 na dola. Lakolako tiko qo, me lai yacova sara ga na bose ni soqosoqo vakatura, soqosoqo ni turaga na, ni sa vakarau cava na yabaki. Sa ra qai mai me sa mai caka na nodra bose. Sa ra dabe tu na soqosoqo vakaturaga, sa ia sa ra liuliu ni soqosoqo vakaturaga. Sa vinaka ni se bera ga ni toso na noda bose. Kerei mada o noda dauniyau me vakamacalataka mada vei keda se vica sara mada na noda ilavo ni soqosoqo ni turaga sa bau kumuni rawa tu na gauna oqo. Vosa sara vakaobobo sara vaka, isa ni sa tiko na noqu itokani ni soqosoqo ni turaga. Au via vakaraitaka ga vei kemuni me yacova tiko mai na yakavi oqo da bose tiko kina oqo, e warai sara ga vakadua ni dua tale na ilavo ni soqosoqo e vo. Sa ra qai tarogi koya, se kau i vei na ilavo kece keimami masu? O iko vakayagataka. O kauta i vei na ilavo kece? Io. Da soqona tiko mai na loma ni yabaki taucoko. Io. E cava o sa vakayagataka? Ke o vakayagataka, tukuna ga vakadodonu. Tukuna ga o koya, sega. Au sega ni vakayagataka. O kemuni sara ga o ni a vakayagataka na noda gunu yaqona tiko na veiyakavi. O kemuni ga o ni a laveligataka. Kemuni ga o ni a laveligataka me lai voli mai kina na yaqona 50, 50. Me yacova sara tiko mai na yakavi nikua, sa warai tale ni dua na ilavo ni soqosoqo ni turaga e vo. O kemuni ga o ni a sa gunu oti kece na vuku ni gunu yaqona na veiyakavi. Na vuna ga sa warai kina ni dua na sede tiko, sa vuna ga me baleta. Baleti iko, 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 dusiwavo ko koya. O koya raica ga ko ni oso tiko na vale, o ira na soqosoqo ni turaga ga ra tiko, e. Kila o ira ga qo me ra laveligataka me voli tale mai na yaqona. Baleta ni qase dau gunu yaqona. Ni qase dau gunu yaqona. Me ra vakayagataka sara tiko ga na veiyakavi kece, 50 na dola. Au vaqo sa rauta me qai lai caka na bose levu. Sa warai tale ni dua na ilavo ni soqosoqo ni turaga e vo. Tamata vinaka dauniyau qori. Sega i. Turaga kei na marama na Dredre Ga Mo Cegu. E dua na masumasu. Veitokoni vinaka ni sucu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy. We are who you are. Ia, vinaka vakalevu na iotioti ni gauna, na iotioti ni yakavi. Ia. Na iotioti ni noda sota. Iotioti ni sekodi. Na iotioti ni noda veirai. Ia. Meda vakavinavinaka tiko vua na kabani e rua. Ia. E nodrau veitokoni. O cei? Au nanuma de na tukuna o taciqu, ena iotioti ni yakavi ni noqu bula ena vuravura. Na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder, Pacific Energy. We are who you are. Vei kemuni na draiva ni lori, o ni sema tiko mai na yakavi nikua, nanuma tiko na lori ko na draivataka tiko qori, o koya ena gunu tale ga ena waiwai. Me na rawa ni na qai toso. Ena tawa tale ga vua na wai, me na qai rawa ni na batabata vinaka na idini, na radiator ni nomu idini, me na rawa ni na cici malumu kina na nomu lori. Na lori tale ga iko na draivataka tiko qori, ni sa lailai na cagi mai na taya ni lori, ena sega ni rawa ni toso na lori, ena pancha. Vakona na nomu lori qori vei Pacific Energy, we are who you are, me na qaravi kina ena yakavi vinaka nikua. Vakacava na kakana, au sega mada ni se bau raica na isau ni kakana vaka na noda veimakete tu qo. Sa vica tu na isau ni. Io, na veigauna kece dau pasi kina na makete, mo takoso mo sa gole bus stand, au dau vinakata mo lai raica na isau ni kakana. Au raica vaqo na isau ni kakana, keitou qolou sara ga ni keitou sa raica e dua na ivesudalo, jabeni, e 70 na dola. 70 na dola. Wow. Io. 70 na dola. Qo na vica ga na siga sa oti qo, loma ga ni macawa qo. Tusiti, 70 na dola na isau ni dua na E cava, e civi na dalo, e cava, e tiko i loma na koula? Sega, so levu sara. E, tua, era tukuna na kena o ra dau vakayagataki qo, dau teitei. Sa lailai, o ra dau teitei. Sa lailai na supply, sa tubu kina na isau. 70 na dola dua na ivesu dalo Jabeniya, keitou rai tu ga, lima ratou tuvatuva qo, vaka ga e dramica na vusi. Yali. Io, me da na qai vakasamataka tiko vei ira na volivolitaki tiko na noda veimakete, e levu vei ira e sega ni farmers. Io. Qo na volia volitaka qo. Era lai volia mai vei ira na farmers. Era na qai mai volitaka. Kena ibalebale, ira na vinakata e dua na vanua i loma me ra na qito kina, me rawata na nodra tubu. Right. Baleta na nodra lai kauta mai na ivoli qo, era sauma tale ga na lori, carrier, se na motoka me lai usana mai. Vata kei na kena isau tale ga mai vei ira na farmers sara ga sa tiko sara ga i cake. Kena ibalebale o yau, kevaka au middleman, au lai volia mai dua na ivesu dalo vua e dua na farmer me 50 dollar. O yau na saga dua na vanua ya meu na qito kina meu rawata dua na noqu tubu. E dodonu. Koya ko sa 70 dollar kina ya. Io. E dua na ivesu dalo qo na dalo na Jabeni. Io. Dua mada ga na taga tavioka tua. Io. E 150 na dola. Tiko na kena 120. Right. Tiko e 150 na dola. Au sa vaqo vei ira, e cava beka sa tubu keitou, sa lailai, era teitei, ka levu na dua beka na vakasama ratou biu tiko mai. Ni levu vei ira na dau teitei era tiko na noda vanua, era sa gole qo na vanua ni veiqaravi na NEC, so sa gole vanua tani. Right. Ia lailai, era sa teitei tiko na gauna qo, ya na vuna ko vaka me sa veisau kina. Sa tubu cake mai na isau ni kakana, na vu sara ga ni supply sa lailai mai. Pa, qo kemudrau drau tiko i Suva, au vinaka au niu tu vakateitei tu mai na koro. Au na. Ni wasu ni waca vei iko? Sega, au tukuna vei, au na yabaki qo au rawa ni voli kakana dina me vakataki kemudrau na turaga. Au na noqu veitavioka tu mai na koro, kena levu, kena levu qo. Ke o raica me vukaca e dua na maina. Ni vuka e dua na maina, se bera ni yacova na yalayala ni veitavioka sa mate koso. A wawale na tabana. Era kena ka levu. Io, au lai siga sucu na koro. Au noqu rogoca tiko na italanoa ni sau ni kakana na makete, au sa taro rawa vei iratou na brothers. Ei, vakacava tiko na dalo? Io. Na tavioka, io, toka qo vakalailai, e rawa ni tukani ena siga sucu. Sa rawa ni bula i ke so na ilavo. Io. Ni voli dalo vata kei na tavioka. Io. Ni sa tu rawa ga mai na koro. Me vaka ni o yau a teitei tu ga, o job tu ga, teitei tiko na loma ni yabaki. Au noqu plan tiko au meu na volia dua na dalo qori, vesu dalo 70 na dola qori. Io. Au na qai lai musumusuka vakalailai, lai, kevaka e ono na vua ni dalo, ena tolu na Kirisimasi au na musumusu vakalailai. Io. Ena tolu na maroroi me tawase ni yabaki. Baleta na budget dina. Kevaka mo calculate-taka $70 divide by two, that's $35, $35. So if you musumusu vakalailai those six pieces, six three is 18 times two divide by four family members in toka vei ira na rauta kina. Iko na vaya, ko na ka ni siga sucu. Civicivi tara musumusu qai vakacilavi siga taka. Me ca. Sega, me rawa ni cilavi ko na siga, me rawa ni kaukauwa, qai yaco. Ke sega. Oi, ke sega sa musu ka tolu na vua na ya. Dua ka na masu, ko na qai multiply, vaka na ika. Ia sa vatu ya na isau ni kakana da qai vakasamataka. Na, ni o keda qo na soqo ni siga ni sucu. Io. Kena toso ni yabaki dau soqo tu ni kana vei keda. Ka dina sara. Soqo ni marau na gunu. Sa vatu na isau ni kakana da qai vakasamataka. Io. Na sega ni rawa ni o leve. Io. Sa na bolea ga mo na volia, vakabibi na vei keda na tu qo i koro ni cakacaka. Ka dina sara. Ia da sa, e cycle na ka qo, e. Biuta mai ra dau vakayagataki qele, io, volitaka mai vei keda, da veivukei tiko ga, e. Da voli o keda, da bulabula vinaka, da kania na veika draudrau era, right, keda mai, era mai volitaka. Ka toso tiko na ka qo. Right. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau teitei, dau susu manumanu, na nomuni yalodina tiko. Right. Ena kena mai volitaki, veivakabulai tiko. Io. Ena veikakana draudrau keimami vakayagataka tiko na tu ena vanua ni cakacaka. Ia sa dua na ka na vei kedatou na iTaukei, na siga sucu, e vaka me siga tu ni kana. Ka dina. Da lako na veivuvale, da raica kina na veimataqali kakana, na palusami, na vuaka, na toa, na ika, na kari, na chop suey, na kena veimataqali kakana. Io. Io, au dua na gaunisala raraba, vakacava tukuna, kemudou ga vakavuvale. O ta ga, o na vata kei iratou na gone. Voli ga mai qori e vica na buli madrai slice. Io. E vica na tin tuna. Mai caka na sandwich, mix e vica na tavai juice. Dou kau na nomudou tavaleni vata kei nomudou ibe, dou lai dadabe tu dua na bati ni baravi. A, koso sara. Dou ratou lai qito tu na gone, sisili. Dou sa koso sara na siga sucu. Sa vodo na vakasama. O Pa Mickey Brown, Pa Mickey Brown mai Bati ni Vuruai. Keitou video call tu na vica na siga sa oti. Io. O ta tu mo ko na itukutuku. Na siga ni sucu sa tu qo i liu. Io. O koya na gauna qo e pack tu na nodratou fridge. Io. Na ika. Oi. Tua, sega ni rawarawa na ika e biuta tu mai na itaba, na kena itaba. Sa kau kece tu ga na moli na nodratou waqa e na boto, e. E vakavale. Na paramasi, na ka kece sa kau tu. Ni raica mada vaqo, sa qori, qo na sa sega ni ka lelevu vaqo. Poi. Au sa vaqo, Pa Miki. Au vinakata eso na cake, tukuna o koya, de, Vakarautaki iko, bati ni Vakarauwai sa raraba sa waraki dua na italanoa, talanoataki i ke, talanoa kei dua na gone mai bati Vakarauwai, tavalequ. Na gone ya sa tukuna tu ga o koya, ni ko na basika mai Wainunu, au na yaco yani nomudou. Ko na kau sara ga mai, au na mai moku na noqu ba. Vinaka ni tu vei kemudou na tobu ni luvawale. Dua na, koya ko sa silo tiko vei kemudou tua. Dua mada na italanoa. E oso. Dua na kila ni ko na rola. Io. Io. Da dau ko na misini levu na rola. Right. Qo na kena tara tiko e dua na seawall mai Vanuabalavu. Oti sa qai kau yani kina e dua na misini levu qo ni rola. Qai lai operate taka na misini levu qo e dua na uraga maqali, turaga ni Ra. Kila ga ni sa dede tu sa vuka, sa vakavula sara ga mai Vanuabalavu. Caka, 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 caka tu ko dua na siga qai tauvimate. Tauvimate sa qai ratou nanuma na turaga ni Vanuabalavu ko veiqaravi tiko kina o koya, me sa kau mada i valenibula o uraga maqali. Io. Sa kau sara o koya i valenibula, sa lai dikevi koya o vuniwai. Sa tukuna sara o vuniwai, e sega soti sara ni bibi na mate tiko vua. O koya ena vica ga qo vua na Panadol, ena viavia set tale. Sa prescribe taka sara o vuniwai na Panadol, o koya na turaga maqali na draiva ni katavila. Prescribe tiko oti ga me sa soli mai vua na. Ko dodonu e lako. Sega, o koya vata kei na so tale na turaga ni Vanuabalavu, ratou kauti koya i valenibula. Soli ga mai vaqo vua na nona prescription. Koya turaga vaqo sa biliga tani tale ko na prescription. Soli lesu tale ko vei vuniwai, sa kuri tiko ga o koya. Sa vaka sara qo vuniwai vei iratou na turaga ni Vanuabalavu ko ratou veikau yani. Dou taroga mada e cava e leqa. Na nona prescription ni mena wainimate. Au sa vola, au solia vua. O koya sa viritaka lesu tale mai qo vei au, e kurikuri tiko ga o koya. Sega, sega. Io. Tau, io. E cava e leqa. Sega, o vuniwai, dou kacivi vuniwai mada mai. Io. A qai mai vuniwai, sa mai dabe tu, tukuna sara o koya vei vuniwai. Vuniwai. Au sa mai wilika na prescription o ni vola me baleta na noqu wainimate, me baleta na noqu tauvimate. Au besetaka na Panadol ko volai tu qori vua na ivola qori. Baleta o yau, au kilai au tiko ga vakai au. Au sa kerekere mo ni vola dua na ivola. O yau meu gole mada i Suva. Au na mequ Panadol e tiko ga mai Suva. Me sa vakasamataki nona bui o koya. Tukuna o koya, au na Panadol o na solia qo vei au, e warai ni ganiti au. E warai ni ganiti au. Na tiki ni pepa qori toro lesu tale yani. Vola ga mai keri e dua na ivola vakavuniwai, vakadinadinataka. O yau na mequ Panadol e tiko ga mai Suva. Na cava ga o qai vei? Na veimataqali wainimate o na biuta mai na sega vakadua. Na veimataqali wainimate o na solia mai vei au mo na walia meu bula kina vua noqu tauvimate qo na warai au ni baca tiko qo na yabaki taucoko qo, cava tale na yabaki mai qo. Vola ga e dua na ivola. Io. Ka tukuna kina na mena wainimate na turaga qo. Io. O koya me lai gunuva sara ga i Suva. Turaga kei marama, cauravou kei na goneyalewa, sa na mai cava kina na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Io. Nanuma na wainimate cava o vinakata tiko qori. Qori. E tiko ga vei nana, tiko ga e loma ni vuvale ena mataka vinaka nikua. Na yakavi. Kena mataka edai, na yakavi edai, io, ena Dredre Ga Mo Cegu, sa na cava tale kina na Dredre Ga Mo Cegu, isa, na veitokoni vinaka ni sucu gunu vinaka na Red Cow Full Cream Milk Powder. Pacific Energy, we are who you are. Qo na nomuni itokani Mike Radua. Rocks Nabuta, ouch mama. E, dai me sika. Tou na qai mai sema tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni mataka ni vakacegu vinaka, ni sa moce.